La raza ovina Dorper se originó en Sudáfrica y es el resultado del cruce de las razas Dorset Horn y Black-Head Persian. Fue desarrollada para trabajar en climas tropicales con altas temperaturas en las condiciones áridas de Sudáfrica, lográndose obtener un ovino adaptado. La raza de ovino Dorper es una raza de carne, siendo de pelo en su mayor proporción. Es capaz de producir corderos de apetitosa carne, sin alimentación extra y en condiciones exclusivamente de pastoreo. Las canales del ovino Dorper son de excelente conformación y perfecta distribución de la grasa y con mayor peso en las piezas más